todos, nos conocemos Der Rest kennt sich y somos toda una familia en Cristo. und wir alle sind Familie in Christus. Así que vamos a empezar con la palabra, vamos a orar. Dann lass uns doch mit dem Wort anfangen und vorher beten. Sí, Padre amado, gracias te damos en esta mañana. Wir danken dir, Herr, Gracias, Señor, porque podemos estar aquí como tu pueblo, como tus hijos, weil wir als dein Volk, als deine Kinder hier sein dürfen. de muchas partes del mundo, Von allen Teilen der Welt. pero estamos todos unidos por tu Espíritu Aber Santo. wir sind vereint durch deinen Geist. Gracias, Señor, que hemos podido exaltar tu nombre. Und danke, dass wir deinen Namen erheben können. Gracias, Señor, de que tú estás en este lugar. Und dass du an diesem Ort bist. Señor, y ahora queremos escuchar tu Und palabra. jetzt wollen wir dein Wort hören. Por eso te pedimos, Espíritu Santo, toma tu control. Und deswegen bitten wir dich, Heiliger Geist, übernimm die Señor, Kontrolle. Que nada nos distraiga para que podamos recibir tu maná espiritual. Dass uns nichts ablenkt, um dein geistliches Manna heute Morgen zu Espíritu erhalten. Santo, toma tu control de nuestras mentes. Übernimm die Kontrolle unseres Verstandes. Toma el control de mi boca, que sea tu palabra y no la mía. Und von meinem Mund, dass es deine Worte und nicht meine sind. Y gracias te damos en el nombre de tu Hijo Wir Jesucristo. danken dir in deinem Namen, Jesus. Amén. Bien, pues yo creo que el top 1 de las conversaciones de estos últimos tiempos, Ich denke, Top 1 der ganzen Unterhaltungen der letzten Zeit uno de ellos es la pandemia, ist die Pandemie. ¿no? Creíamos que estábamos mejor, Wir dachten, es wird besser. ahora están subiendo otra vez los números, Jetzt gehen die Zahlen wieder hoch. y si no teníamos suficiente con la pandemia, Und wenn wir nicht schon genug damit zu tun hätten, vemos también que el tiempo está un poco loco, sehen wir auch, dass das Wetter so ein bisschen verrückt spielt. ¿no? Aquí en Alemania, no lejos de aquí, han habido esas inundaciones Nicht weit von hier gab es ja das Hochwasser, die Flut, donde tantas personas se han quedado sin hogar, wo viele Menschen ihr Zuhause verloren haben, donde algunos han perdido la vida, wo auch viele das Leben verloren ¿no? haben. Donde nos hemos estado quejando del verano malo que estamos teniendo, Und wir beschweren uns auch für den schlechten Sommer, den wir bisher hatten. unas temperaturas más bajas de lo normal, Also kälter als sonst. y en otros lugares una temperatura llegando a los 50 grados, Und an anderen Orten wird es sogar bis zu 50 Grad heiß. ¿no? Fuegos, Feuer, los bosques se están perdiendo, ja, also die Wälder, die gehen verloren durch die Brände. Grecia, Italia, España y otros muchos lugares. Griechenland, Spanien, Italien. Vemos que se están cumpliendo mucho de lo que dice la palabra de Dios, de que en los últimos tiempos aumentarán los terremotos y todas las catástrofes naturales. Also es erfüllt sich gerade viel, was schon im Wort gesagt hat, dass zu der Endzeit ja, viel mehr Katastrophen, Erdbeben etc. No, más vorkommen werden. aparte todo lo que ya hemos hablado, hemos visto que el amor de muchos se enfriará y todo eso. Und neben allem, was wir auch schon besprochen haben, dass die Liebe vieler sich erkalten wird. Y en este tiempo, cuando intentamos hablar a las personas y consolarlas, Und wenn wir versuchen, zu Menschen zu reden und Trost zu schenken, algunas dicen, bueno, pero ¿dónde está ese Dios? dann sagen doch viele, wo ist denn dieser Gott? Si Dios es tan bueno, ¿por qué permite tantas cosas? Wenn Gott doch gut ist, wie kann er so viel zulassen? ¿No? Pero vemos que esto es una historia que se repite en el Antiguo Testamento. También vemos que cuando el pueblo se desviaba de la voluntad de Dios, Aber das ist eine Geschichte, die wiederholt sich auch im Alten Testament. Wenn das Volk sich von Gott abgekehrt hat, vemos como el Señor avisaba. sehen wir auch, dass Gott gewarnt hat. Y hay un texto muy interesante Und es gibt einen sehr interessanten Text, que está en Oseas. den wir in Hosea lesen können. Oseas es un profeta, como muchos sabréis, Hosea ist ein Prophet, pero fue un profeta muy especial, aber er war schon ein besonderer Prophet. porque Dios le manda a hacer algo bastante raro y Weil- complicado. Gott sendet ihn etwas sehr Merkwürdiges und Kompliziertes zu tun. Le dice que se case con una prostituta. Denn er sagt, er sollte eine Prostituierte heiraten. O sea, Dios manda al profeta no que busque una mujer santa y Gott buena, schickt also den Propheten nicht, um eine heilige, tolle Frau zu finden, sino una mujer pues que tenía relación con muchos otros hombres. sondern eine Frau, die mit vielen anderen Männern eine Beziehung Una hat. mujer adúltera. Also eine unzüchtige Frau. Y lo que hace el Señor siempre lo hace con un motivo. Wenn Gott ja was macht, dann immer mit einem bestimmten Grund. No, y si leemos la historia y conocemos, vemos que lo que Dios quiere mostrarle al pueblo Und wenn wir die Geschichte kennen, dann sehen wir ja auch, was Gott sein Volk damit zeigen möchte. quiere enseñarle que lo mismo que esa mujer se estaba
adulterando con otros hombres. Und zwar genauso wie die Frau unzüchtig war mit anderen Männern, Así era el pueblo de Israel. so ist auch das Volk Israel. Se estaba adulterando con otros dioses. Es war unzüchtig mit anderen Göttern. Y el Señor le da palabra de juicio. Und Gott spricht Worte des Gerichts. El Señor le dice y le avisa. Er sagt ihnen und warnt sie. Y vemos que el Señor siempre avisa a su pueblo. Und wir sehen, er warnt immer sein Volk vorab. Y cuando su pueblo entra en rebeldía, el Señor siempre, antes de hacer algo, el Señor avisa las consecuencias. Bevor das Volk in die Rebellion geht, hat Gott immer vorher gewarnt, welche Konsequenzen es geben wird. Y vemos que aquí le está avisando al pueblo a través de Oseas, Und so zeigt er dem Volk durch Hosea, pero al mismo tiempo hay un juicio, und gleichzeitig gibt es trotzdem das Gericht pero hay esperanza. und Hoffnung. Entonces, vamos a leer Oseas 6, Also lasst uns zusammen mal Hosea 6 lesen, versículo del 1 al 3. und zwar die Verse 1 bis 3. Y aquí vemos lo que el Señor habla Und das ist hier, was der Herr spricht. y dice, versículo 1, venid, volvamos al Señor. Él nos ha despedazado, pero nos sanará. Nos ha herido, pero nos vendará. Kommt, wir wollen wieder umkehren zum Herrn. Er hat uns zerrissen, er wird uns auch heilen. Er hat uns geschlagen, er wird uns auch verbinden. Después de 2 días nos dará vida. El tercer día nos levantará y así viviremos en su presencia. Nach 2 Tagen wird er uns lebendig machen. Am 3. Tag wird er uns aufrichten, dass wir vor ihm leben. Conozcamos al Señor, vayamos tras su conocimiento. Tan cierto como sale el sol, habrá de manifestarse. Vendrá a nosotros como la lluvia de invierno, como la lluvia de primavera que riega la tierra. So lasst uns ihn erkennen, ja eifrig trachten nach der Erkenntnis des Herrn. Sein Hervorgehen ist so sicher wie das Licht des Morgens, und er wird zu uns kommen wie ein Regenguss, wie ein Spätregen, der das Land benetzt. Vemos que el Señor manda un juicio Also der Herr schickt das Gericht, porque el pueblo estaba adulterando con otros dioses, weil das Volk unzüchtig und rebellisch war. pero al mismo tiempo manda una palabra de esperanza. Aber gleichzeitig sendet er auch dieses Wort der Hoffnung. Y hermanos, sabemos que Dios cuando empieza un juicio lo empieza siempre con su pueblo, no con los demás. Wir wissen, dass wenn Gott ein Gericht anfängt, fängt er immer erst bei seinem Volk an und erst dann die anderen. En toda la historia del Antiguo Testamento vemos que cuando Dios tiene que hacer un juicio sobre su pueblo, In der ganzen Geschichte des Alten Testaments, wenn Gott Gericht über sein Volk hält, usa a los otros pueblos para que su pueblo sea tratado. nutzt er die anderen Völker, um sein Volk zu richten. Y hermano, y sigue siendo lo mismo. Und es ist immer noch so. Vemos que hay muchas cosas que no están bien. Und wir sehen, es gibt viele Dinge, die laufen nicht gut. ¿No será que Dios está avisando a su pueblo? Ist es nicht so, dass Gott vielleicht sein Volk warnt? ¿No será que su pueblo necesita dejar de adulterar y buscar a otros dioses? Ist es nicht wichtig, dass sein Volk aufhört, unzüchtig zu sein und nach anderen Göttern zu suchen? Pero vayamos al texto. Also lasst uns zum Text gehen. Aquí el Señor promete varias cosas Er verspricht hier viele Dinge a cambio y pide solamente una. und will aber eigentlich nur eine Sache. En el primer versículo hemos leído que Él nos ha despedazado, pero nos sanará, nos ha herido, pero nos vendará. Er hat uns zerrissen, wird uns aber heilen, hat geschlagen, wird uns aber verbinden. El pecado, hermano, siempre trae consecuencias. Die Sünde bringt immer Konsequenz. El pecado, desobediencia, rebeldía siempre trae heridas. Ungehorsam, Sünde bringt immer Wunden. Y esas heridas, esas enfermedades, Und diese Wunden, diese Krankheiten, no las puede sanar ningún médico, kann kein Arzt heilen ningún psicólogo, oder kein Psychologe, ninguna medicina, keine Medizin. porque son a causa del pecado, de la rebeldía, Denn die sind ja Konsequenzen der Sünde und der Rebellion. y solamente pueden ser sanadas por el Señor. Und nur der Herr selbst kann diese wieder heilen. Por eso dice, Él nos ha despedazado, Él nos ha desgarrado, Deswegen heißt es ja, er hat uns zerrissen. pero Él también nos va a sanar, Aber er ist auch der, der uns heilen porque kann. el único que tiene la medicina. Weil er der Einzige ist, der diese Medizin hat. Hoy hay mucha gente que sufre problemas psicológicos, Es gibt viele Menschen, die psychologische Probleme haben. matrimonios que no están bien, Oder Ehen, die zerrissen se sind. van a heberatas, a psicólogos, Die zu Eheberatern gehen.
Pero hermano, cuando es a causa de la rebeldía y porque no estamos obrando como Dios Aber wenn- desea, Wenn wirklich Rebellion der Grund ist und wir nicht so handeln, wie Gott es sich wünscht, el único que puede sanar, dann ist doch der Einzige, der heilen el kann, único que puede traer vida der Einzige, der Leben bringen kann y restaurar und Wiederherstellung, es el Señor. ist Gott selbst. Vemos o seguimos leyendo en el segundo versículo, Wenn wir den zweiten Vers lesen, dice, después de 2 días nos dará vida, el tercer día nos levantará y viviremos en su presencia. nach 2 Tagen wird er uns lebendig machen, am 3. Tag wird er uns aufrichten, dass wir vor ihm leben. Aquí está hablando que después de un corto tiempo, Also nach einer kurzen Zeit dice que el Señor nos va a restaurar. wird Gott uns wiederherstellen. Y vemos que en toda la historia del pueblo de Dios, Und in der ganzen Geschichte des Volk Gottes, después de un juicio, nach einem Gericht, cuando el pueblo se arrepentía, immer dann, wenn das Volk Buße getan el Señor hat, lo restauraba. hat Gott sie auch wiederhergestellt. Ahora, si el pueblo de Dios Und wenn also das Volk Gottes está ahora adulterando, jetzt gerade in Unzucht lebt no le está dando a Dios la gloria que se merece, und ihm nicht den Ruhm gibt, wie er verdient, tenerlo en primer lugar como Él desea. und ihn auch nicht an erster Stelle zu haben, Y hay wie otra er es sich wünscht. Allí hay otras muchas cosas más importantes en nuestra vida. Und weil es doch so viele andere wichtigere Sachen in unserem Leben Que gibt. esos son los dioses que nosotros estamos adorando, Das sind nämlich genau diese Götter, die wir anbeten. ¿no? Y si el Señor está permitiendo lo que permite, Und wenn der Herr also zulässt, was er zulässt, va a ser por un tiempo, dann für eine bestimmte Zeit. pero siempre el Señor va a levantar y restaurar a su pueblo, a su Aber remanente. Gott wird immer wieder sein Volk, diesen Rest, erheben und heilen. Y dice aquí, Él nos restaurará y nos dará vida. Lebendig wird er uns machen. ¿Estamos muertos? Sind wir denn tot? Físicamente no. Körperlich nicht. Pero vemos claramente que en la palabra de Dios, cuando se refiere a muerte, en este sentido, una muerte espiritual, Aber im Wort Gottes sehen wir ganz klar, dass es sich oft um einen geistlichen Tod handelt. lo vemos claramente en el Nuevo Testamento, Auch im Neuen Testament. que la persona que no tiene vida espiritual Dass der Mensch, der kein geistliches Leben está führt, muerta. tot ist. Conocemos toda la historia del hijo pródigo. Und wir kennen doch alle auch die Geschichte vom verlorenen Sohn. Dice que cuando volvió, Als er heimgekehrt ist, el padre dice, estaba muerto, pero ahora vive. sagt der Vater, du warst tot, jetzt lebst du. Y no es que había muerto Und físicamente, der ist ja körperlich gar nicht gestorben. pero se había alejado del padre. Aber er hatte sich vom Vater getrennt. También conocemos hablamos de la iglesia de Sardis. Und wir haben ja auch über die Gemeinde in Sardes ¿Y gesprochen. qué iglesia era? Und was für eine Gemeinde war das? Una iglesia que tenía nombre, Eine Gemeinde, die einen Namen hatte que creía que vivía, und die von sich glaubte, dass sie lebendig pero war. el Señor dice, está muerta. Aber Gott selbst sagt zu ihr, du bist tot. Era una iglesia que sí tenía un nombre, era una iglesia que era conocida, Eine bekannte, große Gemeinde quizás tenía buenos cultos, und auch bestimmt tolle Gottesdienste. pero se había concentrado más en hacer lo que la gente quería, Aber die hatte sich mehr darauf konzentriert, das zu tun, was die Menschen wollen. en agradar a las personas. Den Menschen zu gefallen. Y el Señor le dice, tú estás muerta. Und so sagt Gott zu ihr, du bist tot. Y hermano, eso es una imagen muy clara o muy parecida a la actual situación de la Iglesia Universal. Und das ist ein ja, ganz klares Bild, wie die globale Gemeinde heute aussieht. ¿No? Entonces, cuando la palabra de Dios dice que está muerto, Also wenn das Wort Gottes sagt, sie sind tot, porque la paga del pecado es la muerte, weil ja der Lohn der Sünde der Tod ist, lo único que nos hace vivir es el Espíritu. das Einzige, was uns wieder lebendig El macht, que ist der nos da Geist. vida. Ist der uns das Leben geben kann. Ahora nosotros, los hijos de Dios, somos luz. Und wir Kinder Gottes sind Licht. Somos llamados a dar luz. Wir sind berufen, Licht zu geben. Y hablamos mucho de la oscuridad del mundo, del pecado del mundo. Und wir reden ja auch viel von der Sünde der Welt, die Dunkelheit der Welt. Ahora mi pregunta, ¿estamos alumbrando nosotros? Aber meine Frage ist, erleuchten wir wirklich? ¿Está alumbrando la iglesia de Cristo la oscuridad del mundo? Erleuchtet die Gemeinde Christi die Dunkelheit der Welt? Porque si
tantos millones de cristianos Denn wenn doch so viele Millionen Christen verdaderamente brillásemos como dice la palabra, wahrhaftig so leuchten würden, wie das Wort es beschreibt, no habría tanta oscuridad ni tanta maldad. dann glaube ich nicht, dass es so viel Dunkelheit und Böses gäbe. Pero nos hemos acostumbrado a ser consumidores en una sociedad de consumo. Aber wir haben uns einfach daran gewöhnt, zu konsumieren. Y hay muchas cosas en nuestra vida que tienen una prioridad mucho mayor que la prioridad que tendría que tener el Señor. Und dadurch kommt es, dass viele Dinge eine höhere Priorität in unserem Leben haben als Gott selbst. Ahora, hay una tercera cosa que dice aquí en el versículo 3. Und ein dritter Punkt hier in Vers 3. Dice, conozcamos al Señor, vayamos tras su conocimiento. Lasst uns ihn erkennen, ja eifrig trachten nach der Erkenntnis des Herrn. Ahora, hay una traducción que es la traducción de la Nueva Vida. Die Übersetzung, die etwas neuere Übersetzung, Dice un versículo, o lo dice de una manera que quizás lo podamos entender mejor, sagt es ein bisschen anders, was vielleicht besser y verständlich es más ist. parecida en este caso a la traducción alemana. Und ist auch ähnlicher der deutschen Übersetzung. Y dice, oh, si conociéramos al Señor, esforcémonos por conocerlo. Oh, wenn wir doch Gott kennen würden, lasst uns eifrig trachten nach seiner Erkenntnis. O sea, aquí está diciendo, oh, si conociéramos. Also die Frage, auch wenn wir ihn doch kennen würden. ¿Conocemos a Dios? Also das ist die Frage, kennen wir ihn ¿Conocemos al denn? Señor? Kennen wir Gott? Si estamos aquí, seguramente que vamos a decir todos que sí. Wenn wir hier sind, dann würden wir doch ja behaupten. Ahora, de esto ya también lo he hablado varias veces, Und auch darüber habe ich auch viel gesprochen. que conocer no significa tener intelecto, Denn Erkenntnis hat ja nichts mit Wissen zu tun. porque hay muchas personas que se pueden conocer la palabra de Dios muy bien. Denn es gibt Menschen, die kennen das Wort Gottes sehr gut. Te pueden recitar quizá libros enteros de memoria Können sogar ganze Bibelbücher wiederholen. y dicen conocer. Und sagen aber auch, dass sie kennen. Pero el conocimiento que aquí se habla, Aber die Erkenntnis, von der hier gesprochen o ese wird, conocer, implica tener una relación íntima. bedeutet ganz klar, eine Beziehung zu ihm zu haben. Y ya sabemos que la palabra que viene en el Antiguo Testamento para conocer, Und wir wissen, dass im Alten Testament wird dieses Wort verwendet, cuando se refiere a Dios, gerade im Zusammenhang mit Gott. es la misma palabra que se emplea cuando se dice que en un matrimonio hay relaciones sexuales. Also dieses Wort wird im Alten Testament auch benutzt für die sexuelle Beziehung zwischen Es Eheleuten. una relación íntima. Also eine intime Beziehung Es haben. un conocimiento de Dios profundo. Also eine tiefe Erkenntnis haben. No saber que existe, Nicht zu wissen, da existiert etwas. no saber que es todopoderoso, Und zu wissen, er ist allmächtig. sino saber quién verdaderamente es, porque hay una relación. Sondern eine Beziehung mit ihm zu haben. Hay un dar y recibir, Es gibt ein Geben und ein Nehmen. un hablar, una intimidad. Ein Sprechen. Y eso es lo que está diciendo aquí este texto. Und das ist das, was dieser Text hier sagt. Oh, si conociéramos al Señor. Wenn wir doch Gott kennen würden. No que digamos, si el Señor está ahí. Nicht zu sagen, ja, Gott ist ja da. Y recordemos que el pueblo de Dios vio la mano de Dios poderosamente. Und wir müssen uns daran erinnern, dass das Volk Gottes seine mächtige Hand gesehen Quizá hat. muchos de nosotros no hemos visto milagros ni cosas sobrenaturales, Vielleicht haben viele von uns nicht mal Wunder oder übernatürliche Dinge gesehen. pero el pueblo de Dios vivió en su propia carne el poder de Dios. Aber die haben wirklich noch viel mehr gesehen. Y aún así dice, oh, si conociéramos al Señor. Aber trotzdem hinterfragen sie, ob sie Gott kennen. Y sigue diciendo, esforcémonos por conocerlo. Und deswegen sagen sie ja, dass wir eifrig danach trachten müssen. Ahora, aquí está hablando de una manera Und hier wird von einer Art und Weise gesprochen, que está diciendo, yo tengo que poner por mi parte, die ja sagt, ich muss einen Teil von mir hinzufügen. me tengo que esforzar Also ich muss etwas tun. por conocerlo. Ich muss mich anstrengen, um ihn kennenzulernen. Ahora, ¿cómo llegamos a conocerlo? Also wie lernen wir ihn jetzt kennen? Viniendo los domingos al culto, Sonntags in den Gottesdienst kommen leyendo la Biblia en casa, oder zu Hause Bibel lesen, orando. betend. Eso es parte de. Alles ein Teil davon. Pero ¿cómo vamos a llegar a conocer al Señor? Aber wie lernen wir ihn wahrhaftig kennen?
¿Cómo vamos a entender su palabra? Wie lernen wir es, sein Wort zu verstehen? Primero, si no tenemos una relación intensa y profunda con Él. Also wenn es keine tiefe Beziehung mit ihm gibt. Segundo, si no tengo tiempo o no me cojo tiempo para estudiar Oder la wenn palabra de Dios. ich mir keine Zeit nehme zu lernen. No para leerla. Also nicht zu lesen, Leyendo en casa no se aprende tanto. also einfach nur zu lesen, da lernt man nicht so viel. Por eso el Señor Jesús establece ministerios, Und deswegen stellt ja auch Jesus Dienste auf. maestros, pastores, evangelistas. Pastoren, Evangelisten, Meister. Ahora, sin que nadie se moleste, Also keiner soll sich jetzt irgendwie stören. lo digo generalizado. Ich sage es sehr allgemein. Si no venimos a los estudios bíblicos, Wenn wir nicht zur Bibelschule kommen, ¿cómo Bibelstunde, vamos a aprender? wie wollen wir lernen? ¿Quién te va a explicar lo que significa? Wer wird dir etwas erklären? ¿Cómo va a crecer tu conocimiento de quién es verdaderamente Dios? Soll deine Erkenntnis wachsen? Y no me digas que lea en casa y ora, que eso está bien, pero no es suficiente. Also es reicht nicht einfach nur zu Hause zu lesen und zu beten. Porque si todos pudiéramos aprender leyendo en casa y orando, no habría maestros, no necesitaríamos pastores. Denn wenn das doch so funktionieren würde, würden wir keine Pastoren oder Lehrer brauchen. Nadie tendría que estudiar para explicar. Keiner müsste zusätzlich was lernen, um anderen Menschen was zu erklären. Si cuando hay oración, Wenn es Gebet gibt, que el pueblo de Dios está llamado a juntarse y clamar y orar, was ja auch ein Ruf ist, dass das Volk sich versammelt und fleht, nos quedamos en casa. wir aber zu Hause bleiben. Sí, yo puedo orar en casa, Ja, ich kann zu Hause beten, pero aquí este versículo está diciendo esforcémonos. aber hier spricht er ja von Plural. Yo no puedo dejar siempre la comodidad de quedarme en casa porque estoy cansado, porque lo que sea. Sich anstrengen, also habe ich nicht immer die Ausrede, zu Hause zu bleiben, nur weil ich gerade müde bin. Cuando Dios levanta a personas para instruir, para enseñar, Und wenn Gott Menschen erhebt, um zu lehren, para conocer más al Señor, um so Gott besser kennenzulernen, y no lo hacemos, wir es aber nicht tun, entonces llega el momento donde nos acostumbramos, so kommt ein Moment, das wird dann alles zur Gewohnheit. tenemos un conocimiento intelectual, Haben wir nun also eine intellektuelle Erkenntnis, un conocer así superficial, ein oberflächliches Kennen, pero no es suficiente. aber das ist nicht ausreichend. Con eso yo no llego a conocer a Dios. So lerne ich Gott nicht Con wahrhaftig eso yo kennen. no llego a conocer a mi maestro. So werde ich meinen Meister nie ¿No? kennenlernen. Y a veces estamos tan ocupados, Also oft sind wir so beschäftigt, especialmente pastores, líderes o los dirigentes de la iglesia, Pastoren, Leiter der Gemeinde vor allem, quizás buscando programas para atraer a la gente. und suchen irgendwelche Programme, um Menschen zu bewegen. Pero en realidad la gente no necesita mejores programas. Aber die Menschen brauchen nicht bessere Programme Las personas no necesitan tampoco mejor predicación. oder bessere Predigten No necesitan que tengan mejor alabanza. und brauchen auch keinen besseren Lobpreis. Es bueno, Es ist gut, pero no es lo esencial. aber es ist nicht das Wichtigste, Lo que la gente necesita es que Dios esté en medio de nosotros. sondern die Menschen brauchen, dass Gott mitten unter uns Que ist. sea Dios el que actúe. Dass Gott der ist, der handelt. Ahora decimos, voy a la iglesia para encontrarme con Dios. Und weil wir sagen, wir gehen in den Gottesdienst, um Gott zu begegnen. Vale, Okay, Dios se manifiesta en su pueblo, Gott zeigt sich vor allem mitten in seinem Volk, ja, pero cada uno de nosotros aber jeder einzelne von somos uns templo. sind ein Tempel. Y cuando venimos aquí, Und wenn wir hierher kommen, tendríamos que venir ya llenos de la presencia del Señor. müssten wir eigentlich schon voll der Gegenwart Gottes hierher Para kommen, que la iglesia se llene. damit die Gemeinde voll Pero wird. no, la gente espera venir a la iglesia, Aber doch, die Menschen erwarten, ich komme in den Gottesdienst, que haya una alabanza que te desmaye de la emoción. dass es einen Lobpreis gibt, dass du fast umfällst vor Que haya Emotionen. una predicación Oder dass es eine Predigt gibt, donde te caigas para atrás. wo du schon von hinten nur beim Zuhören zurückfällst. Hermano, Dios tiene que estar en nosotros. Aber Gott muss doch in uns sein.
en el Antiguo Testamento Él se manifestaba en el templo Im Alten Testament hat er sich im Tempel gezeigt, porque no estaba dentro de los corazones. weil er nicht in den Herzen der Menschen war. Pero ahora se nos ha dado el Espíritu Santo Aber wenn er uns heute den Heiligen Geist y gegeben somos el hat templo de Dios. und wir den Tempel Gottes sind, Y si yo viniese a la iglesia lleno de la presencia del Señor, wirklich voll der Gegenwart Gottes in den Gottesdienst kommen porque würde, durante la semana me he encontrado con Él, weil ich ja die ganze Woche mich immer und immer wieder mit ihm getroffen habe, entonces sería otro los cultos. dann wären die Gottesdienste automatisch anders. Pero hermano, seamos sinceros. Aber lasst uns ehrlich sein. ¿Cuánto tiempo necesitas para ti? Wie viel Zeit braucht man für sich selbst? ¿Una hora para arreglarte? Eine Stunde, um sich fertig zu machen. ¿Una hora para desayunar, almorzar, cenar? Mínimo. Eine Stunde für Frühstück, Mittagessen und Abendessen mindestens. ¿Una hora quizás para descansar? Und noch eine Stunde ausruhen, Pause. 8 horas para dormir? 8 Stunden schlafen. ¿Una hora para pasear? Eine Stunde spazieren gehen. ¿Y cuánto tiempo le damos al Señor? Und von dieser Zeit, wie viel haben wir dem Herrn gegeben? De 24 horas al día que tenemos para nosotros, para el trabajo, para dormir y para todo. Von den 24 Stunden, die wir zur Verfügung haben, ¿Cuánto tiempo le damos al Señor? wie viel Zeit geben wir Gott? No solamente para leer la palabra, Nicht nur, um jetzt das Wort zu lesen, sino para buscarlo y tener una relación íntima con Él. sondern um diese intime Beziehung mit ihm auszubauen. Entonces, ¿cómo podemos conocer a una persona Also wie lernt man dann eine Person kennen, que solamente pasamos poco tiempo con ella? mit der man nur ganz wenig Zeit verbringt? Yo a muchos de vosotros conozco, Ich kenne viele von euch. os conozco de vista, Ich kenne euch vom Sehen os conozco porque hablo con vosotros, oder weil ich mit euch gesprochen habe. pero eso no es suficiente Aber das ist doch lange nicht ausreichend, para conocer tu corazón. um wirklich dein Herz zu kennen. Para conocer vuestro corazón tendría que pasar mucho tiempo con Um vosotros dein Herz kennenzulernen, müsste ich sehr viel Zeit mit dir verbringen y ver cómo vivir, und auch sehen, wie du lebst cómo pensáis. oder wie du denkst. Y hermano, exactamente eso es lo mismo es con el Und Señor. das ist genau das Gleiche wie mit Gott. No lo conocemos Wir suficiente. kennen ihn leider nicht genug. Y lo que la iglesia necesita es conocer más al Señor. Und das ist das, was die Gemeinde aber braucht. Y todo esto promete el Señor, dice que se va a manifestar a su pueblo. Ja, das verspricht er uns. Er wird sich sein Volk zeigen. Pero hay una cosa que pide, Aber es gibt etwas, was er bittet. lo que dice al principio del versículo 1, volvamos al Señor. Und zwar, was ganz am Anfang steht, wir wollen umkehren, Para que sane, damit er heilt, para que reviva. damit er lebendig macht. Porque hay muchos cristianos que parecen vivos pero que están muertos, Weil es gibt viele Christen, die lebendig scheinen, aber eigentlich tot sind. como en la iglesia de Sardes, Das ist genauso wie in der Gemeinde von Sardes. porque el espíritu está dormido y parecen muertos. Weil der Geist eingeschlafen ist und tot Pero el Señor scheint. promete, yo sanaré, yo resucitaré, Aber er verspricht uns, er wird heilen. yo vendré, Er wird kommen. yo lo levantaré. Er wird erheben. Pero cuando su pueblo se vuelva a Él. Aber dann, wenn sein Volk umgekehrt ist. Ahora, ¿qué significa volverse al Señor? Und was bedeutet umzukehren? Para volver hay que dar una vuelta. Volver significa cambiar de rumbo. Also man muss auf jeden Fall mal die Richtung drehen. Si yo sigo como estoy, Wenn ich so weitermache, si la iglesia sigue como está, wenn die Gemeinde so weitermacht, si el cristiano sigue la vida que lleva viviendo, also wenn der Christ so weiterlebt, no va a pasar nada, wird nichts passieren. porque hay que volver, hay que cambiar de rumbo, Man muss umkehren, man muss die Richtung ändern. hay que volver a lo original, Da zum Original zurückkehren. hay que estar ocupados con las cosas cotidianas, Man muss natürlich die alltäglichen Dinge erledigen, pero tenemos que también buscar más tiempo para el Señor, para escudriñar su palabra, vor allem mehr Zeit für Gott y suchen, para aprender. von ihm zu lernen. Salmo 46, versículo 10. Psalm 46, Vers 11. Ahí dice la palabra, ahí dice el Señor. Estad quietos y conocer que yo soy Dios. Seré exaltado entre las naciones, enaltecido seré en la tierra. Seid still und erkennt, dass ich Gott bin. Ich werde erhaben sein unter den Völkern und auf der ganzen Erde.
Estás quietos. Seid still. Hermano, hay tiempos donde tenemos que parar. Es gibt einfach Momente, wo man mal stehen bleiben Estás muss. quietos Und einfach mal still bleiben muss. para esperar y conocer al Señor. Um zu warten, um Gott zu erkennen. El no hacer nada Nichts zu tun es malo, ist nicht gut. pero el hacer demasiado Aber viel zu tun es también malo, ist auch nicht gut. ¿no? Porque podemos pecar por no hacer nada, está siempre sentado, Weil man kann sündigen, indem man einfach nur sitzen bleibt und nichts tut. o podemos pecar por querer hacer demasiado Oder wir sündigen, weil wir viel zu viel tun. y hacemos tanto que no tenemos tiempo para el Señor. Und dann machen wir so viel, dass auch keine Zeit für Gott übrig bleibt. Así que tenemos que parar y reflexionar. Also muss man mal stehen bleiben, nachdenken. Ahora, ¿qué significa volver al Señor? Und was bedeutet umkehren? Yo he puesto 3 puntos Ich habe mal 3 Punkte aufgeschrieben. que creo que son los más importantes, serían más, pero voy a quedarme en 3. Es gibt noch viel mehr, aber das sind für mich die 3 wichtigsten. Lo primero que creo que para volver al Señor significa volver al primer amor. Also für mich bedeutet es an erster Stelle zur ersten Liebe zurückzukehren. Ya vimos con la iglesia de Efesios, Also in der Gemeinde von Epheser vimos en el Apocalipsis que el Señor habla de esa iglesia, una iglesia que tenía buena doctrina, haben wir ja in der Offenbarung gelesen, eine Gemeinde mit guter Lehre, una iglesia que discernía y no soportaba los falsos maestros o eine profetas, Gemeinde, die unterschied und falsche Lehre gehasst hat. una iglesia que tenía muchas buenas obras, muchas obras, Eine Gemeinde mit sehr vielen guten Werken, que había sufrido por el nombre del Señor. die sogar auch für den Namen des Herrn gelitten hat. Lo puede leer en Apocalipsis 2. Offenbarung 2 könnt ihr es nochmal nachlesen. Pero el Señor dice, sin embargo, tengo contra ti que has abandonado tu primer amor. Aber er sagt dennoch, ich habe gegen dich, dass du deine erste Liebe verloren hast. Y hermano, yo creo que eso es una enfermedad crónica en las iglesias de hoy. Und das ist meiner Meinung nach eine chronische Krankheit der Gemeinden von heute. Tenemos muy buena doctrina, Wir haben eine gute Lehre hacemos muchas obras, und wir machen viele Werke, pero hermano, si no lo hacemos motivados por aber amor, wenn die Liebe nicht die Motivation dahinter por ist, ese amor al Señor, die Liebe zum Herrn, todo es en vano. dann ist alles unnütz. Porque a Dios no lo podemos motivar o alegrar solo con obras motivadas por el ego. Weil Gott erfreut man nicht, indem man Werke tut ja, für uns selbst, Él ve nuestro corazón, sondern er sieht ja unser Herz. ¿no? Entonces, lo primero tendría que ser volver a ese amor. Also das Erste ist, zu dieser Liebe zurückzukehren. Todos conocemos el primer mandamiento, Und wir alle kennen ja auch das erste Gebot. ¿no? La mayoría quizás de memoria. Manche sogar auswendig. Amar a Dios con todo nuestro corazón, con toda nuestra mente, con todo nuestro ser. Den Herrn zu lieben mit ganzem unseren Herzen, Verstand und O sea, amarlo a eso con todo, also ihn über alles lieben. sobre todo. Über alles. Ahora, preguntémonos cada uno Und so kann jeder sich ja mal fragen, si mi amor por Él ob meine Liebe es de esa manera. so wirklich auch ist. Que sea lo más importante Also das Allerwichtigste en mi vida. in meinem Leben. Por encima de mi familia, Über meine Familie, por encima de mis hijos, über meine Kinder, por encima de todos. über alles Es mi amor por Él, está por encima de todas las cosas. ist meine Liebe für ihn über alle Dinge. Ahora, volver al Señor, Zu Gott umzukehren. no solamente el volver al primer amor, Nicht nur zur ersten Liebe, a la pasión por Él, sino es también volver a nuestro llamado. sondern auch in unsere Berufung zurückkehren. Cada uno de nosotros, Dios nos ha dado llamado específico. Gott hat jeden eine bestimmte Berufung gegeben. Todos tenemos un llamado especial, Jeder ganz individuell general. oder allgemein. Ahora, ¿cómo estoy llevando yo el llamado que Dios me ha dado? Und wie lebe ich diese Berufung aus? ¿Cómo estoy viviendo? Wie lebe ich sie aus? Un llamado general Also so eine allgemeine Berufung es, como he dicho antes, somos luz, ist ja, somos sal, wir sind Licht, wir sind Salz, hemos sido reconciliados con Dios, wir sind versöhnt worden mit Gott. estábamos muertos Wir waren tot y el Señor nos ha dado vida en und Cristo Gott hat uns in Christus neues Leben geschenkt y nos ha llamado al ministerio de la reconciliación. und hat uns auch alle berufen zum Dienst der Versöhnung. ¿Cómo estoy hablándole a las personas? Also wie spreche ich zu Menschen?
estoy intentando que esas personas se reconcilien con Dios. Versuche ich es irgendwie, dass diese Menschen sich wieder mit Gott versöhnen? ¿Cómo me ve la persona? Wie sehen mich die Menschen? Porque si yo testifico, Denn wenn ich ein Zeugnis ablege, hablo de Dios, spreche ich von Gott, pero me conoce y ve que mi vida es un caos, aber sie dann trotzdem sieht, dass mein Leben eine Katastrophe ist, ¿cómo va a creer? wie soll sie dann glauben? Porque el mayor testimonio no son las palabras que salen para afuera, Denn der größte Zeugnis sind nicht die Worte, die wir aussprechen, sino es mi vida. sondern mein Leben, wie ich es führe. Que a veces sin palabras Manchmal sind wir ohne Worte la gente pueda ver de que somos diferentes erfolgreicher, beziehungsweise die Menschen sehen, dass wir anders sind, porque tenemos al Todopoderoso dentro de nuestro weil corazón. der Allmächtige in unserem Herzen lebt. Ahora, tercer punto Der dritte Punkt es no solamente volver a nuestro llamado, Also nicht zu unserer Berufung zurückkehren, sino también volver a nuestra dependencia de Dios. sondern in die Abhängigkeit zu Gott. Muchas veces nos estamos haciendo profesionales Und manchmal werden wir ganz professionell en todos los terrenos, in bestimmten Bereichen, profesional de la predicación, also im Profi im Predigen profesional de enseñanza, oder ein Profi in Lehren profesional para la música, oder ein Profi in Musik. y no es que esté mal, Alles gut. pero cuando yo dependo de mí, Aber wenn ich selbst von mir abhängig bin, de mi profesionalidad, von meiner Professionalität, no estoy dependiendo de Dios. dann hänge ich doch gar nicht mehr von Gott ab. Y hermano, y Dios la mayoría de las veces, la mayoría, Und meistens Él nos va a pedir algo que no podemos hacer o que no sabemos hacer. wird er von uns etwas bitten, was wir nicht so gut können. Siempre intentamos buscar lo que sabemos hacer Aber wir versuchen natürlich immer das zu machen, was wir schon können. para decir, como lo sé hacer, lo puedo hacer para la obra del Señor. Denn wenn ich ja schon was tun kann, dann kann ich es ja auch für Gott tun. Y no está mal, Alles gut. pero ¿eso es lo que el Señor te está diciendo? Aber ist das auch das, was Gott zu dir sagt? Porque lo que el Señor quiere no es que tú puedas hacer las cosas, Denn Gott will ja nicht, dass du einfach nur Dinge tun kannst, sino que dependamos de Él. sondern dass wir von ihm abhängig sind. Porque cuando yo no dependo de Él, Denn wenn ich nicht von ihm abhängig bin, entonces mi ego crece dann wächst mein Ego. y la gente me mira a mí. Und die Leute schauen auf mich. ¡Ay, qué buena persona! Cómo predica, cómo Oh, habla, cómo canta. Was für ein toller Typ. Pero eso no es lo que dice la palabra del Aber Señor. das ist nicht das, was das Wort Gottes sagt, El Señor quiere que dependamos de Él. sondern dass wir von ihm abhängig sind. Y ya hace una semana hablé sobre el versículo de Efesios 3:20 y 21. Ich habe ja schon von Epheser 3,20 gelehrt. Lo recordamos ahora brevemente, Und ich will es einfach nur jetzt schnell in Erinnerung rufen. porque dice, al que pueda hacer muchísimo más que todo lo que podamos imaginarnos o pedir, por el poder que obra eficazmente en nosotros. Dem aber, der weit über die Maßen mehr zu tun vermag, als wir bitten oder verstehen, gemäß der Kraft, die in uns wirkt. O sea, el Señor es ilimitado, Also Gott hat keine Grenzen, todo lo puede hacer. kann alles tun. Y si nos pide que hagamos algo que no podemos, Und wenn wir etwas tun, wenn er um uns etwas bittet zu tun, was wir nicht können, está bien que no podamos hacerlo. dann ist es auch gut, dass wir es gar nicht können. Mejor. Besser vielleicht sogar. Pero aquí dice que no somos nosotros, Aber er sagt ja, hier sind sowieso nicht sino wir, que el poder que obra eficazmente en nosotros sondern da ist seine Kraft, die in uns wirkt. es el Espíritu Santo que se nos ha dado, Der Heilige Geist, der uns gegeben worden ist. que fue el mismo poder de la resurrección. Él resucitó a Die Cristo gleiche Kraft, die Jesus auferstehen y ese lassen hat. poder está en nosotros. Diese Kraft ist in uns. Por lo tanto, yo tengo que dejar todos mis pensamientos, todo lo que yo creo que puedo hacer Also muss ich alles loslassen, was ich glaube zu tun können o no puedo oder hacer. nicht tun können. Y si el Señor me dice que lo haga, Und wenn Gott es sagt, ich soll es tun, no importa, dann ist es egal, lo voy a hacer. ich tue es. Porque no se trata de mí, Denn es geht ja nicht no um se mich, trata de ti, es geht nicht um sino dich, se trata de Él. sondern es geht um ihn. La iglesia necesita más personas
que se dejen guiar por el Espíritu Die Santo, Gemeinde braucht mehr Menschen, die sich wirklich vom Heiligen Geist führen lassen. más personas que actúen a través del Espíritu Santo Mehr Menschen, die durch den Heiligen Geist wirken. y menos profesionales. Und weniger Profis. Menos profesionales Weniger Profis. y más gente espiritual Und mehr geistliche que han Menschen, entendido. die verstanden haben, Porque Pablo esto lo entendió weil claramente. Paulus hat es doch auch so verstanden gehabt. En 2 de Corintios 12, versículos 9 y 10, 2. Korinther 12,9, ahí hay un versículo conocido. auch ein sehr bekannter Vers. Pablo le reclama a Dios que le quite un aguijón que tenía. Und Paulus sagt zum Herrn, er soll ihn mal was wegnehmen, was er hat. Y el Señor le dice, bástate con mi gracia, Aber Gott antwortet, hey, lass dir an meiner Gnade genügen. porque mi poder se perfecciona en la debilidad. Denn meine Kraft wird in der Schwachheit vollkommen. Por lo tanto, gustosamente haré más bien alarde de mis debilidades, Und darum will ich mich am liebsten vielmehr meiner Schwachheiten para que rühmen, permanezca sobre mí el poder de Cristo. damit die Kraft des Christus bei mir wohne. Hermano, Dios quiere que dejemos todas las tonterías que tenemos en mente. Gott will, dass wir all diese Dummheiten in unserem Verstand mal links liegen lassen. No puedo. Dieses, ich kann nicht Eso no es mehr. para mí. Oder das ist nicht für mich. Si el Señor te lo dice, Denn wenn Gott dir was sagt, es porque puedes, dann, weil du es porque que kannst. está en ti Weil der in dir ist, es más poderoso que está en el mundo. stärker ist als der in der Welt ist. Hermano, vivamos verdaderamente como hijos de Dios, Und deswegen, wir müssen wahrhaftig wie Kinder Gottes leben. despertemos, Wach werden, porque la iglesia tiene que weil despertar die Gemeinde muss wach werden. y ver a Dios como el único, como el verdadero y dejar de seguir a otros dioses. Und wirklich Gott als einzigen Gott in seinem Leben haben. Jesús dijo, leemos en Juan, en la última fiesta más solemne, Jesus sagt in Johannes, dijo, si alguno tiene sed, que venga a mí y beba. sagt er ja, wenn jemand durstet, der komme zu mir und trinke. De aquel que cree en mí, como dice la Escritura, brotarán ríos de agua viva. Der an mich glaubt, wie die Schrift sagt, in dem werden lebendige Wasser fließen. El que cree en él, como dice la Escritura, Der an ihm glaubt, wie die Schrift es sagt. dice, correrán de él ríos de agua viva. Heißt es, in ihm werden lebendige Wasser fließen. ¿Has experimentado tú ese río de agua viva? Hast du dieses lebendige Wasser in dir erlebt? ¿Cuándo es la última vez que tú has experimentado que el Señor te está hablando? Wann hast du das letzte Mal erfahren, dass Gott zu dir gesprochen hat? ¿Cuándo has experimentado que ese agua que sale a través de ti toca a otras personas? Oder dass dieses Wasser in dir andere Menschen berührt? Y todos tenemos el Espíritu Santo. Und wir alle haben doch den Heiligen Geist. Y el Espíritu Santo nos fue dado y tiene varias funciones. Und er hat doch so viele Funktionen. Primero, actúa para tratar con nuestro carácter y a darnos los frutos del Espíritu. Er wirkt natürlich an erster Stelle, um uns die Früchte des Heiligen Geistes zu geben. Nos ayuda para vivir en santidad Er hilft uns, um in Heiligkeit zu wandeln. y no vivir en la carne, sino en el Espíritu. Und nicht abhängig, also nicht im Körperlichen, sondern im Geiste zu leben. Y nos da dones sobrenaturales para el ministerio. Und er gibt uns auch übernatürliche Gaben für unseren Dienst. ¿Lo estamos usando? Nutzen wir die? Recapacitemos. Lasst uns einfach nachdenken. ¿Cómo está mi amor para el Señor? Wie ist meine Liebe zu Gott? ¿Qué estoy haciendo con el llamado que Dios me ha dado? Was tue ich mit der Berufung, die Gott mir gegeben hat? Y cuando lo hago, ¿cómo lo hago? ¿Con mis dones, con mis talentos o dependo del Señor? Und wenn ich es tue, tue ich es mit meinem eigenen Talent oder in Abhängigkeit von Gott? Mientras que reflexionamos, Und während wir nachdenken, bien hermano, el Señor sigue siendo el mismo Geschwister, der Herr ist derselbe y Él sigue teniendo de esa agua viva para cada uno. und er hat dieses lebendige Wasser für jeden Einzelnen von uns. ¿Eh? Lasst uns aufstehen.
Y volver al Señor significa decirle al Señor, heme aquí, aquí estoy. Und zum Herrn zurückzukommen bedeutet, Herr, hier bin ich. ¿Qué quieres que haga? Was möchtest du, was ich tun soll? Y si tú ves que has perdido ese primer amor, Und wenn du glaubst, dass du diese erste Liebe verloren hast, pídele perdón bitte ihn um Vergebung y dile que Él encienda de nuevo ese fuego por Él. und bitte ihm, dass er wieder dieses Feuer in dir anzündet. Si has olvidado tu llamado Wenn du deinen Ruf oder deine Berufung vergessen hast y sabes que el Señor te ha puesto un llamado y no lo estás haciendo, sea el que sea, und du weißt, dass Gott dir eine Berufung gegeben hat und du es nicht tust, pídele perdón y toma la decisión de ser obediente. bitte ihn um Vergebung und triff die Entscheidung, gehorsam zu sein. Y si estás haciendo, sirviendo, pero ves que no estás dependiendo de Él, sino de tus fuerzas, de tu conocimiento, Und wenn du am Dienen bist, aber du von deiner eigenen Kraft abhängig bist und nicht von Gottes Kraft, pídele perdón y empieza a depender de Él y no de ti. dann bitte ihm auch um Vergebung und fang an, von ihm abhängig zu sein und nicht von deiner Kraft. Porque Él tiene que ser glorificado. Weil er soll verherrlicht werden. Porque la palabra de Dios dice que todo lo que hagamos, todo es para Él, para su gloria y para su honra. Weil all das, was wir tun, soll für seine Ehre und seine Herrlichkeit sein. Y solamente cuando es Él el que hace las cosas a través de nosotros puede ser glorificado. Und wenn wir die Dinge tun durch seine Kraft, dann kann er verherrlicht werden. Sin que llevemos estos pensamientos a casa. Dann bringen wir diese Gedanken mit nach Hause Y ahora cerramos en oración. und wir schließen jetzt im Gebet ab. Sí, Padre amado, gracias te damos una vez más. Ja, himmlischer Vater, wir danken dir nochmals. Gracias, Señor, porque tú eres misericordioso. Danke, dass du gnädig bist Y tú llamas, está avisando a tu pueblo. und du rufst dein Volk. Nos estás llamando a despertar. Du rufst uns, dass wir aufwachen Nos sollen estás llamando a volver a ti, und dass wir zu dir kommen a sollen volver a tus caminos. und dass wir zu deinen Wegen zurückgehen sollen. Por eso, Señor, te pedimos perdón si hemos perdido nuestro primer amor. Und deshalb bitten wir um Vergebung, wenn wir unsere erste Liebe Te verloren haben. pedimos, Espíritu Santo, que seas tú encendiendo ese fuego en nuestros corazones. Und wir bitten dich, Heiliger Geist, dass du dieses Feuer in unsere Herzen wieder entfachst. Señor, que recordemos el llamado que tú nos has dado. Dass wir uns daran erinnern, an die Berufung, die du uns gegeben hast. Señor, y que pongámonos a hacerlo. Und dass wir das auch tun. Y que no tengamos miedos ni temores, Und dass wir keine Ängste haben. ni pensemos que no podemos hacerlo, Und dass wir denken, wir können es nicht tun. porque no somos nosotros, sino eres tú en nosotros. Weil das bist du in uns, das sind nicht wir. Por eso, gracias, Señor. Deshalb danke, Herr. Gracias, Padre, por este día. Danke, Vater, für diesen Te Tag. pido, Señor, que tú sigas bendiciendo en esta tarde, la semana que viene, la ponemos en tus manos. Und ich bitte dich, dass du diesen Nachmittag segnest und die Woche, die kommt. Y en todo lo que hagamos, Señor, que sea para que tú te glorifiques. Und all das, was wir tun, ist es, damit du dich verherrlichst. Gracias, Señor, en nombre de Cristo. Danke, Vater, im Namen Christi. Amén. Amen.